Ia, ua leva ona tatou talia le avanoa faaauro lenei. Ia, aua o lo o faafofoga le atunuu, o le atunuu nei i Niu Sila, i Aukilani ma le lalolagi atoa i so o se tafa e pei ona ou momoli atu le taimi muamua. O le a maua se avanoa i le aso, o le a tatou talanoa ai i le susuga i le Laauli o le Malietoa. O le tofi fou lea. Ioe, talu mai le faiga palota laitiiti i le aso ananafi e pei ona alo atu i ai le susuga i le sui usufono. Ia, o lea la ua ae ma le manumalo, o upu masani o le atunuu o faiva o Samoa e faaee i le tai, faaee i le vai, ae faaae i fanua, ioe, a o faiva o pisipisi e matemate i lima pe tua ma ni a. Le aso, ua ae ma le manumalo le faatamasoaliiga nai le gataifale. Ia, aua le sailiga malo, le filiga tofi ma le filiga ti'a sa fili tupetoa ai i malae ia le itumalo. Vae atu Sa Malietoa ma Sa Tupua, le mamalu i le Faletolu faapea foi Sa Eseese i le aiga o Mavaega i le Faleselau. Malo fai o le faiva. Faatalofa atu i lau Afioga i le sui usufono, o le tofi o le a toe foi. Momoli le tofa Sa Malietoa ma Sa Tupua, ia, ma le Faletolu i le Maota Fono ma le malae o le faautugatagi i Tiafau, le Laauli a le Malietoa. Soifua manuia, malo faafetai fai o le faiva. Ia, i lou agaga faaaloalo ou te ofo alofa atu ma ou faatalofa atu i le faafofogaaga a si o tatou atunuu i lenei vaega o le taeao nei liugalua, le paia ia Samoa potopoto, ia tainane aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga, aemaise le paia lasilasi o si o tatou atunuu i ona vaega ma ona mamalu masani. Ou te faatalofa atu foi i lau Tofa Savea, o le fofoga o le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Malo lava le soifua manuia ma le lagi e mama. Faamalo foi i le tauatai i lau Afioga aua e le faigofie. O le a se lagona o ia te oe ina ua maea le faamoemoe, aua ou te iloa ailoga ua e taoto lelei i lalo e se i fai se malologa ma moiini ane ou fofoga ma toe faasolo pei o se ata faasolo foi lea i lou mafaufau, mea sa tutupu seia oo mai i le aso ananafi ma tau lau o le faamoemoe. Ia, faafetai Savea. Ia, e sao ma sagatonu le saunoaga. O lenei atoatoa manatu o lea ua atoa lelei ai le aso nei le 2 masina talu ona ou faamavae aloaia mai le Maota Fono i Tiafau, ia ma le faamoemoe e toe taunuu i se taeao manuia faapenei. O lea na ou faamavae le faaiuga o Iuni, ia ona ou see faatuagalu lea ona o mea fua i mamafuaga na e tou te silafia aemaise foi le faafofoga mai a si o tatou atunuu. Ia ou agai i fafo, tapena le Vaega Faaupufai, ia ma nisi foi o tamalii o le atunuu. Ia ona maea lea o lea ua ou agai e tapena le tatou faiga palota ina mavae ananafi. Ia o lea la faatoa taunuu le faamoemoe lea sa manatunatu foi ma tapena i ai. Ia viia le Alii, ma o le lagona o le faafetai i le Atua, ona o te taofi o lea ua faataunuu le fuafuaga sa lupe ma loma, ma le fuafuaga foi sa tatalo i le Alii pe tua ma ni a. Ui o lea, o lea ua ou talitonu ai o le fuafuaga na tupu ma le mea uma sa fai, ia o fuafuaga ia a le Atua i le tatou valaauina. Ae pei o lagona o le faafetai ma le faamanu i le Atua, faafetai foi i si o tatou atunuu le tapuai mai, aemaise le tapuaiga a aiga, ia ma Samoa atoa, ia ma lau foi tapuaiga Savea. Alo. Sa faatoa maea atu nei ona fai le fesootaiga a le Tanoaava ma le Siufofoga o Samoa mo nei ma taeao o le tofa le fetalaiga ia Faiumu Pio Faletuai, susuga le Toeaina, o lo o momoli mai ona alofaaga o moomooga lelei ma ua ofo mai foi lona soifua ma lana ekalesia. Fai mai, Savea, tau atu ia Laauli, o le taimi e tatala ai tuaoi, o le a le mea finagalo ai, ou te fia auauna ia Laauli. O lo o alofa mai le faifeau a Laauli. Faafetai, faafetai lava. Laauli, e i ai se taimi paganoa na e lagona ai ua pipii mai ma uli ma agaga e le gata i lou tuaa, o lou tinā, o nisi ua fai i lagi o le itumalo ia te oe na faamafanafana ai lou lagona i le taimi o le faiga palota? Ia, faafetai Savea. O le mea muamua lava e lagona le mafanafana ona o le pai mai o le agaga o le Atua. Malie. O le faatomuaga lena o le mea lea na alu nei. E lagona lava le mafanafana o le loto ona o le talitonuga o le faamoemoe e le masalosalo. E te le lagona foi i se fai ina ia faia ina taunuu, ae matua lagona atoatoa le agaga o le talitonu i le faamoemoe o lea e fai, ma le faamoemoe e lagona e au le Atua. Ioe, ia, a o le fesili lea ua e saunoa mai ai Savea, ia tulou o tatou tulaga faakerisiano, ia ae le tuua ai lava sa o mea nei o mouli o tatou matua. Malie. Ioe, lau saunoaga, e sao oe, ou te lagona i taimi uma, ae le o se ata e tau na pasi pe maalo. O le lagona ma le manogi i ou tafatafa. E te faalogoina iu leo i taimi uma, aemaise foi tulaga o lau vaai ma lau maitau i taimi e taumate ai se faaiuga e te faia. E te lagona lava le iuleo o le fautuaga ma le iuleo o le mafanafana i faamalosi, faamalosi, faasinosino mai nai mea e fa'i i ai le tofa ma le faautautaga. Ae le mafai ona galo mea ia, leaga e tatou te feola pea ma agaga o tatou matua ma aiga. E le gata foi i aiga, e faapena foi ia Tia, Sa Tupua ma Sa Malietoa. E le mafai ona galo, e te lagona pea le mafanafana o iuleo, aemaise foi tulaga i le tutū o le too ma tepa i le ata. E le mafai ona galo, a pe faapena se lagona. E mai ai le aso na ou faamavae aloaia ai ma le Palemene, e oo mai ananafi, o loo faapena lava ona tumau lagona na o le loto. E le faapea ua tatou manatu i ni tulaga e tatou toe foi i aso pogisa o le atunuu, ae le mafai, e te faalogo pea iuleo sa e mapu ia i taimi o mafatiaga. Ioe, e lagona, e matua lagona lelei lau vaai ma lau tilotilo o le maalo o foliga ma vaai, e ui mai foi i nisi o tagata le musumusuga, e te faalogo atu lava o upu lava ia na tautatala mai ai matua ua taimi ua sola. E faapena se lagona Savea. Malo. E i ai lava le ituaso, e ui mai foi i falepo po o ni miti. E faapena le tulaga o lea sa i ai nei, ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai i le faafofoga mai a le atunuu pe a e taumatemate, ia le a toe taumate foi le siufofoga matagofie ma le fimalie o le susuga i le Laauli o le Malietoa. O lau malo faaaloalogia lena i le aso. Ma e silafia foi Laauli, ua avea lea faiva na taunuu i le aso ananafi ma ae ma le manumalo, ua tau ai foi le ai o lapega i lenei polokalame o le Tanoaava, i le taumafai pea e tuuina atu avanoa e faaleo ai i le lalolagi ia se finagalo ina ia laveai ia lo tatou atunuu ma o tatou tagata. O le a se tala mulimuli Laauli ina ua maea le faiga palota ma ua e iloa ua faamanuiaina lau afioga, sa i ai se tou tala ma le itumalo na fai e aofia ai foi ma le itu o le aiga o Mavaega, Sa Eseese ma le Falelima o le Faleselau, fetalaiga ia Pao, ia ma le la itu i le afioga ia Faaulusau? Ia, faafetai Savea. O lenei faatoa ou taunuu mai le vaa o le lua sa ou sau ai mai Savaii. Ina ua mavae atuvasa ananafi, ina ua maea le faiga filifiliga, e ta ifo le itula e afa o le 3 o le a ta le 4, ia ua matou maua uma le faaiuga na taunuu i ai le faiga filifiliga a le itumalo. Ia ona matou potopoto uma lea i i i le mea o lo o i ai lou fale, ia ma fai ai le faafetai ma le faamanu i le Atua ma upu o le aso. Leaga sa i ai uma le tapuaiga a aiga ma uo ma aumea mamae, aemaise foi ia sui mamalu uma ma sui faatu uma o le tatou pati o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Sa i ai foi le tapuaiga a afioga i sui usufono ia Olo ma le Tofa ia Leatinuu. Ia, ma le loaloa o aiga o Paolo Magafa, sa fai asi tumutumu o le tapuaiga sa faatalitali uma ai ia le faamoemoe o le faiga filifiliga a le atunuu. Sa matou aufaatasi ai foi ma le asosi e le aufaifaatoaga uma o Salafai, ia na o atu e tapuaia le alofaiva o le itumalo. Ia o le taeao la nei, ia sa matou faatasi uma ai i le faletolu i Fagaee, Sasina ma le Tui, ia ae valaau uma le aufaigaluega paia a le Atua i totonu o le tafatolu lea e fai le matou sauniga lotu. Ma le lotu faafetai i le Atua ua tau i manu le taeao ma le faiga filifiliga a le itumalo. Ia, ma aumai foi le latou faamanuia, ia ma le latou tuualalo i le isi laasaga o le a toe oo foi i ai, ia ma le latou faamalumaluga, aemaise le faamanuiaga i le faafoefoeina o le tatou Vaega Faaupufai fou. Aua e peiseai o le tasi lenei matafaioi taua, ona o lea e filifili au e avea ma taitai o le Vaega Faaupufai i lenei taimi, ia ma tapena ai e lesitalaina aloaiaina ai le Vaega Faaupufai i totonu o le faigamalo, ae le i maea lenei nofoaiga. O se tasi lena o fua na ou naunau ai lava ina ia faatuina loa le Vaega Faaupufai ma lesitala aloaia, ia ma toe fai le faiga palota ina ia ou toe ulufale atu, ia ua ou alu atu i totonu ma le fua ma le tagavai o le Vaega Faaupufai fou lenei ua maea ona faatulaga, ae pei o lagona na. Malie. E le i toe i ai se matou fesootaiga ma le itu o le aiga. Atonu e i ai se aso, se taimi, ia na toe fesilafai ai foi lea, ae ua uma ona faaoo i ai lau faafetai ma lau faamalo foi i le sa matauvā i le afioga ia Faaulusau Simi, ia e faapea foi le faapai i la foi itu o le vai, paia i aiga o Mavaega, le falelima o Sa Eseese ma le Tofa i le Tuua. Ia, o le a le tali ua aumai e le Atua e ala i le tatou palota ua fai, tatou ave lea i uta. E faapena lava suaga o le vaatele i faigamalo ma upufai. Ia e a uma lava, ia ona toe toa foi lea o le tai, ua lea ua manino le mata o le vai. Ae pei o le tali atu lena Savea e tusa ma le faafesili. Malo, faafetai. Tanoa faaaloalo ma le manino lelei i le tulaga o le va nonofo o le itumalo ma tulaga sa tutupu i le aso ananafi. E malie ai le faalogo e te toesea ma le laueleele ma malae, a o lo o ua i ai le faataotoga sa faalelei ai lo outou va nonofo. E le masalomia Laauli e le o tagata uma i totonu o le Maota latou te le fiafia ia te oe o nisi o sui. E i ai nisi o sui o le HRPP na latou text faalilolilo atu ma faapea, malo uso, faamanuia le Atua i lau faiga palota. Ia, taatia ai foi Savea. Ia. Ou te iloa na o le Atua na te silafia le tagata e mama lona loto. Malie lava. Ia, na o le afioga lava ia Olo e ma le tofa ia Leatinuu na auasa atu lava ma ta ma au atu le faamoemoe. Ioe. E tasi lava le agaalofa na valaau mai lana text faamanuia. Ioe, o lo o i totonu o le faigamalo. Ma e pau foi lea o le tagata lea ou te faatali i ai i faamoemoega mo le lumanai. O ana upu faalaeiau, ia ma lana faamanuia aua le faamoemoe o le agaiga mo le lumanai. Ia ma faafetai atu i lou toe filifilia. A o le nisi uma o le mamalu o le Palemene, ia aua ia. Aua ia tatou tau le pua ma lafo. Talitonu le faamoemoe, o lea lava ua agai foi i tafega ma le mea e agi ai le matagi. Ia tatou faapena ia. I le agaga o le loto maualalo, ia tuu ia le tama lolomatua ia fai le mea e loto i ai, ma le agaga faaaloalo. Lelei, o lea la ua aga atu nei ma ua maea le faitauina faalua o le faiga palota aloaia. O le a la le isi step lea la soo nei, o le a logo aloaia e le afioga i le Komesina o Faiga Palota ia le Maota ma le Palemene e tauala atu i le Fofoga Fetalai. Ia, o ala o mea na i lenei aso Savea, o le taeao lenei lea sa faatulaga aloaia ai ia le faitauga aloaia faiga palota. Ia masalo na ua oo atu le tatou fainumera mulimuli. Ona o le aso ananafi ia sa 691 ia au palota, ia e sa 203 ia palota a le Afioga ia Faaulusau. Ia o le taeao lenei o lea na toe maua mai atu special votes, o lea la ua 721 au, ia ae 208 le Afioga ia Faaulusau. O lea la o le a sainia aloaia loa le whist e toe faafoi i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona faatulaga loa lea o le aso e toe faatauto aloaia ai, e toe faatauto aloaia i lou toe ulufale i le Palemene o le atunuu. O le tulaga lava ia o mea faapenei e pei lava o le tagata fou faatoa taunuu atu i le Maota. Ia e faapena na o le mea sa nanau i ai ina ia taunuu le taunuuga lea ua tatou i ai nei, ae maea loa la lena, ia masalo o le isi fonotaga e sosoo ai nei i le Palemene, e le aso lena o le a maua ai le avanoa e toe tulai ai e fai le tautoga loto faamaoni, ia ma le tautoga i le amanaia o tulaga uma e tausi ai le mamalu o le Palemene. E toe fai sau saunoaga faataupou i lea lava aso? Ioe, o le tulaga masani lena. Manatua foi o lea sa ou me'i mai le Tutoatasi, ia e taumafai atu lau lauga faataupou, ia e saunoa mai foi le Taitai ua leva ona pau taupou vaeane le faafofoga a le Ia, e faapea, o leai la, la faamo'i la le le pau o le taupou, vaeane le faafofoga a Samoa. Ia, masalo lea o le a toe fai le lauga faataupou moi la lea la faafuafua mo le faamoemoe, ia pe a maua le avanoa. Ioe, le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. I lau tagai i le faiga palota lenei, lea ua avea nei le faiga palota lenei o le tatou itumalo ma faataitaiga as a mock moot model foi lele mo le faiga palota tele lea a le atunuu lea o le a tulai mai nei. O a nisi o faaletonu o lea e te vaavaai nei ai ua tatau ona i ai ni suiga pe ave foi se fautuaga e tauala atu i le Komesina o Faiga Palota po o se lafo e tatau ona toe teuteu o Tulafono i le Maota. Aua o lea la ua e vaavaai nei i le tumutumu lea na ala atu ai, i le taugata lea na o atu ai nei tagata, o le a se isi auala e mafai ona fautuaina mo se faamama avega la, a o le i oo i le taimi e matua pupulu ai le alu soli i Savaii i le faiga palota tele? Faafetai Savea. Ia, e muamua ona momoli le faafetai i le Afioga i le Komesina o Faiga Palota ma le aufaigaluega ona o le galuega fita o le faatinoina o le faiga palota lenei. E le faigofie, ma e talitonu ua fai fai lenei itumalo ma faataitaiga e test ai le mea lea sa leva ona matou finau ai. Ioe, ma o i foi lea faatoa faatautino ai, ia, o ai la le moni i finauga ia e alu. Aua e peiseai e finau mai foi ia Kapeneta, ia ma le Minisita, ia ma le Matagaluega, ia a lea la ua matou o nei e faatino. O le mea moni lava Savea, ia e le fai atu se upu. Ua matuai ou sauni e ave le lipoti aloaia i totonu o le Maota ae le i maea le Paeaiga lenei, ma le silasila e tatau ona toe fai se fuafuaga. I le na o matou lenei i le itumalo e tasi e 20 i ai itumalo o Savaii, pe 19 po. O se matua tulaga faigata tele le mea na matou oo i ai. Ia, silafia Savea, e pei ona ou fai atu lau tala faatusa lea, e 500 matou nei i Apia e o i Savaii, e aafia ai ma le aiga o Mavaega i le fuainumera lea. Leaga o le fuainumera lea sa matou palota atu ai i le nofoaiga lea na uma nei, e 500 tagata o le Gagaifomauga o lo o alaala ma papaaao i Upolu nei. Ia o lea la na faatino nei le palota. Ia o le faatinoga o le palota lea na fai nei Savea, o lena 500, ia na o le 300 na o atu. O le isi 200 e le iloa po o fea o i ai. Ia, e i ai la fesili e tulai mai i le tulaga lena, ona o lea la o le a fesiligia nei, o le a le mafuaaga ua le mafai ona o? O le a le tauulumaga o le mafuaaga ua ala ai ona le gafataulimaina le foi i Savaii? Ia, o le matou analyzing lena na fai i le aso. E aveese ai ua o i fafo, aveese ai o lo o nonofo i Samoa, ia ma le faatulagaga, ona sau ai lea o le fuainumera lena. E 217 i latou e le i palota. A o tagata na e aveese ai tagata ua maliliu, aemaise ai foi tagata ua malaga atu i fafo. Ae pei o le atoaga lena, a tuufaatasi tagata ua maliliu ma tagata ua agai i fafo ma tagata e le i palota, e 450 le aofaiga atoa. Ia ma o le tulaga lena o lea e taumafai e toe ave ai le tuualalo i le Ofisa o Faiga Palota e toe seu silasila i le mea lea o le feoaiga. Ona nei lea na matou omai faatasi ma le 10+ taavale a le itumalo lava ia. E le taea ai tagata na omai pasi, ia ma tagata na momoli mai o latou aiga i o. I le 200 i le 3 tagata ia na o atu i Apia. Ma o se tulaga sa ona ou vaai ai i le na talanoa atu ai i le $100 e tau maualalo e alu ai le tagata e toatasi. Ia, o le mea la lea na ou vaai ane nei, ua o atu aiga ma avatu taavale ma avatu i tamaiti. Aua e le mafai ona tuua na o tamaiti i fale. E o atu le a faapea uma o le ulugalii e palota uma i Savaii, e o atu ma avatu atoa le aiga. Ia, ona le mafai lea ona o se tulaga e o vaevae foi e o faatasi. Ae pei o le tulaga lena, it's all about additional cost. Ae pei ona ou fai atu i le ata faataitai lea na ou fai atu ai i le 500, ae faatele, ae faatele i le $100 le tagata e toatasi. Ia o le tau na e le i lalo ifo 50,000. Le tau faaee i luga o le itumalo lea la fai e nei faiga palota lea. Ia, ona tuu atu loa le isi mea ua vasili atu i luga, ia o le tau lena. O le tau lea sa atugalu tele ai ina ia seu silasila le Malo, a faapea o le a la, ia fai la se fesoasoani i le Malo i se tulaga e totogi e le Malo pasi, totogi e le Malo vaa, ia ma nisi mea, ae tuu ia isi tau faaopoopo e uiga i le alu o le tagata i lona fale, O le lona oso. Taimi ma mea faapena, ia ma le O le oso. saumoli. Ia ma tulaga foi e, ioe, ioe, e faigaluega. Aua e le mafai ona e alu i se aso se tasi. O le toa, masalo pe toa 50 ananafi. Na ona usu atu lava i le taeao, palota mai foi mai tuli mai le vaa. Ia, o miliga taavale le mea na fai lea. Talofa e. I lau vaai ma lau tilotilo i le toe foi o aiga e toe momoli tagata e tulituli mai le taimi o le afiafi. Ia aemaise foi la le faafitauli tele lenei. A fai o le Aso Faraile le faiga palota, ia o le Aso Toonai lenei se i faamaape ia fuafuaga foi ma le talanoaga ma le nuu. Ia na taumafai lava lea e tulituli le vaa o le aso lenei. Aua o le Aso Sa atoa e le toe i ai ni feiloaiga, o lona uiga faatoa toe foi mai tagata I le Aso i le Gafua. Aso Gafua. Ia, o le isi Ia, la pei o mea lea ou nai te fai atu ai nei Laauli ua ou lavafau. Na uma mai la ia lea o le tau faaee lea i luga o le faiga palota i le o le itumalo lenei e tasi lea o le a silasila mataga'i toto'a nei i ai le ofisa o le faiga palota ma le Malo. Ae toe mai foi toe lavevea i le siusiu o le mea, o le tai $100 le tagata e totogi o le sala o le lē palota. O le a le mea o le a fai lea mea? Ia, pei o le mea lena lea e fai atu nei, o le 250 lea e le i faatinoina le palota i le matou vaavaai, ia o le 250 tagata na lea la lavea nei i le $100 i tagata e sa faatulaga le palota. Ia, o le lagona foi lena, aua o lea la a agai nei ou te alu e fai lelei le survey. E fesili sao lava i tagata nei po o le a le mea na le malaga atu ai. Aua o lea ua matua tapu lava au nei, ia ma le mea masani foi lea, e fai le fesoasoani a le nuu i le auina atu o tagata. Ioe, i le taumafai lava lea ina ia aua ne i faatulaga se isi mea e vevesi ai ma le tulaga i le Malo ina ia aua ne i sala se isi. Ia lea la ua le fesoasoani nei e le Malo, le fesoasoani le nuu, ia ae lafo uma le avega i tauau o le au palota. O isi tagata palota, ia e le gafataulimaina i lou lea talitonuga. Ae pei o le agaga lena ua manatu ai e tau ona toe fefulifulisai. Ia lea la la faatusatusa nei na o matou. Ia a e silasila loa la le aso la la faataunuuina ai le 20 itumalo. Ia ona ou manatu lea, ia ou te le iloa pe faafefea ona faatulaga vaa, a o le pisi o le auala, ma mea uma. E oo lava na o au le faiga palota, ae na matua vaaia le toatele o le gasolo atu o tau aiga, o tagata uma e tapuai le faiga palota. I o lona uiga e matua le mafai ona faavasega se tulaga e mafai ai ona maua se atoaga pe a faapea la faatino nei le 20 itumalo. I le taimi e tasi. O le mea lea ou te faafetai ai Laauli i le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. I le le magoto o se vaa po o se tupu o se faalavelave e maumau ai se soifua i le taimi lea e pisi ai nei. O ituaiga logistics la nei e tatau ona mataituina e le Malo talu mai le faiga palota laitiiti lenei a le tatou itumalo o Gagaifomauga numera 3, ma o le a i ai mea taua e tatau ona aoaoina ai le Malo mo le taimi nei. O lau fesili Laauli lea e i ai nei, masalo e te i o i le faigamalo, e le o tau i ai lou mafaufau. Ae masalo pe na afea i se finagalo ma se tala foi lea aua na ou faalogologo atu i le saunoaga a Olo ma Faumuina. E pei e foliga mai ua uma ona lapataia e le Malo, ou te le iloa po o ai na tauala atu ai ia le TV faasalalau tutoatasi maoti a le EFKS e fai se fuafuaga i polokalame ma avanoa ia e tuu avatu i lau afioga ma isi sui ia. Ia, faafetai. Manatua foi Savea o le polokalame lea ua uma ona ou tusi aloaia lava i le mamalu o le Ekalesia EFKS. Ana ui ala o mea ona o le faanaunautaiga i se avanoa e maua ai se faatalatalanoaga a matou nei o faipule e le o maua ni avanoa ia ma le taofiofia i luga o ualesi faasalalau a le Malo, ia aemaise foi ia ualesi faasalalau tumaoti. Ia o lea na tali mai ai le paia o le Ekalesia EFKS o le a faatino le tulaga o le faamoemoe ina ia maua lo matou avanoa e faatalatalanoa ai. Ae na logo atu lava la au e Olo ma le atunuu e faapea o lo o i ai le feiloaiga e fia faia i le vaiaso fou, ia ona o le mataupu. Ia e le o se mataupu tele i le logoina atu o au, faapea na o si mea laitiiti lava o lo o i ai le faatalatalanoaga o lo o manaomia ai au nei ma le afioga ia Olo ma le atunuu ina ia maua se feiloaiga ma tama o le Ekalesia. Ma ou te taofi e le o se mea tele ina ne i atugalu le tatou atunuu, ae ou te taofi o le tulaga i le agaga faaaloalo o mea e foia i le agaga foi lea e taumafai ina ia momoli pea le mau aemaise le faanaunautaiga ina ia maua avanoa. Ae pei o le agaga lena ua logoina au e le tofa ia Olo ma le atunuu, ia aemaise foi le afioga ia Tapuala le o lo o faia le polokalame. Ia e manaomia se matou fesootaiga. Masalo o se tulaga o ni mea laiti. E tele taofi o se le o se mea tele, ana se mea tele ua tuuina mai se tusi aloaia, ia ma ni tulaga faapena. Ae ou te talitonu, masalo se fautuaga, ia po o se timaiga foi ia te ma o le Ekalesia i le latou foi matau ina ia aua ia ne i upuia foi le TV a le Ekalesia. Ia ona o le taumafai foi e faapulapula se upu ma se tala i se taimi foi ua mateletele se lagona, ia e o i ai le va lea, le va faafeagai ai faafofoga a le atunuu. Ae ou te le, ou te manatu e le o se mataupu tele. Malo faafetai, taua tele lea vaega mo le ae o popolega ma atugaluga o lou talitonuga ina ia aua ne i tapuina la outou aiatatau, a o lo o outou faaaogaina ia le channel a le Ekalesia e tumaoti ma ana foi filifiliga e faia ma faaiuga po o ai e faatalanoa a o ai e le faatalanoaina, ina ne i avea foi ma vaega e tatou te vevesi ai mo le agai i luma. Ae ua lelei o lea ua e faataoto mai, e le o se mea tele, o se mea laitiiti e manaia ai la outou aiga kūʻava, pei o lea e taua fai soo e le Palemia, o le aiga kūʻava. Ia, Laauli. Aua ia tatou te atugalu Savea. Ia, malie le. Ia, aua e pei na ala na lagona e le mafanafana i le Ekalesia a le tatou, i le TV a le tatou Ekalesia. Ia, ona o talitonu e le tatau ona sopo i ai se tulaga e tatou te popole i faapea ua pulea e le polokiki ia le Ekalesia. E leai, ou te lagona foi au e ui lava ina faapea o le tulaga foi o tatou o tagata failafoga, ia ua taofiofia le aufailafoga ma le faiga o faasalalauga. Ia ou te manatu e le tupu lea mea i le i le tatou Ekalesia, ona o tatou uma o tagata lotu, ia, o lo o lafo foi a tatou taulaga, aemaise le tatou sao i le faapueina o le atinaeina o le Ekalesia. Ou te talitonu masalo na o se fautuaga a le Ekalesia ma tama a le Ekalesia ia ia Olo ma le Atinuʻu. Ia. Lelei. Where to from here, Laauli? O lea ua le a mapu mai foi sina malologa se i aloaia le tuuina atu o le o le faalauiloa ma le tusi mai le Ofisa o Komesina o Faiga Palota i le Ao Mamalu o le Malo, faapea foi i tauala i le Fofoga Fetalai. E i ai se taimi ua e manatu ua tatau ona talo se fono ma i ai nisi sui faaopoopo o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i se taimi e le o toe mamao? Ia, o lo o faagasolo pea le galuega savea tatou Komiti Galulue e fono lava i aso uma. Ioe, e pau lava lenei o le vaiaso ua vasai ai ona o le tapuaiga o lau faiga palota. A o le tapenaga, o lo o faagasolo pea i le tulaga masani i Komiti eseese aemaise foi le faalauiloaga o tatou sui. O le vaiaso la lea na tea atu nei na faalauiloa atu ai foi le isi 3 sui. Ia, ua uma uma ona tapue, a o lea e taofi uma i le taimi lenei ona se i faamaea le feutagaiga lea ma tama o le Ekalesia. Ua uma foi ona i ai polokalame ua faatulaga, ia ae faatali mea uma ua ou manatu le agaga faaaloalo, aua le toe faalua se mea seia maea lelei le talanoaga ma tama o le Ekalesia i le latou tuualalo, ia ona toe fai lea o se upu. A o lo o faagasolo pea taualumaga, sa ou i ai nei foi i Savaii, ia ae afifio atu foi nisi o tamalii o le atunuu e fia molimauina. Ia o lea la e talo aloaia ai le isi fono i le aso Toonai Asau nei. Ia, o aso Toonai uma lava Savea e fonoa ai le Vaega Faaupufai Atoa. A o aso uma o le vaiaso e fono ai Komiti Galulue mo le tapenaina lava o le faamoemoe. Ia ma fai lava tulaga i interviews ma mea masani. Ia lava. O lea, Laumanaia Laauli vaeatu le saunoaga ua ou lafafau. Ua saua i le va, ua faailoa e le Susuga ia Palusalue lona lagolagoina o oe ma le tauva i lalo o le fua lenei a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi mo le lumanai. O le a se saunoaga e faamautu ai lea vaega? Ia, e le natia Savea. E manatua o lou alu ese ma le Vaega Faaupufai, ia, e le o au se tagata muamua na alu ese. Ona masalo o le tagata mulimuli lea na alu ese nei o le afioga ia Palusalue, ona o ona foi atugalua i mataupu ogaoga foi na mafua ai ona alu ese ma le pati. O le tasi lenei o tagata sili ona taualoa i lou lagona, leaga o ia sa feagai ma Tofilau, o lou tamā ma le aumatutua. E taunuu la Palu Salue i le Maota, ia o tamatama lava lona soifua. E tele foi mea na te iloa, e muamua atu lona taimi i lou taimi. Ioe, ae o lana taumafaiga foi, ia, e le i manuia, ona o le tulaga e le i au faatasi i latou na o ma le lagona sa ia i ai le afioga ia Afemata po o le afioga ia Palusalue. Ae pau lava lea o le tagata tuai na ou manatu i ai mo le silafia e le atunuu, Savea, ona ou te talitonu o se tagata e sili foi lona tamaliiaga i le tauavina o ona tiute. Fai foi si umi o lona taimi, sa avea foi ia ma Minisita, avea foi ia ma Acting Prime Minister, avea foi ia ma Taitai o le Itu Agai. Ua lava la lona silafia ma lona tamaliiaga i taimi faapenei. Ma e i ai lava le atoaga o le faamoemoe lenei, pe a i ai le au fuesina ia loloa o e sa i le Palemene, latou te malamalama uma i vaivaiga, latou te malamalama uma foi i faafitauli, latou te malamalama uma foi i mea e le tatau ona tatou toe asa ni mea faaletonu ua uma ona asa. A o le agaga lena i lou faamaoniga o ua i nei le afioga ia Afemata. Ua uma ona oo mai ma matalanoa, ia ou fai atu i le uso, uso, na e amatamea i le mea lava lenei o le tatou maumau iumaea i le le toe tutusa o faamoemoega a matua ma e na amataina le pati. Ia lea la ua e silasila mai ua le mafai ona taofiofi ona ua sili atu lava le faaletonu. Ia lea ua ou sau ai au i fafo. Ae pei o le agaga lena, o ua taunuu mai le afioga ia Palusalue, ia o lea ua matou galulue faatasi i le tulaga aloaia ua toe tapena mai lava i le itumalo o le Aiga Malosi e tauva ai mai mo le palota 2021. Malo faafetai. Manino aua o le tasi lena fesili na tuufesili ai ia tagata ma e foi e masani ia te au. Pe ua e faalogo i lou fai atu e leai, e maua le sao i le polokalame lenei o le Talanoa pe a oo le Aso Toonai nei ae maua le avanoa o le Susuga i Laaulialemalietoa. Ia, o moomooga lelei mo lau Afioga. E i ai se isi vaega e te manao e fia sopolo i ai le se saunoaga ae ta te le i taumavae i le aso se i fai sau malologa ua alu le vaiaso e faaaaogagase i le tulaga o le taumafaiga o le faiga palota. E leai Savea, e pau lava le agaga e faaaogaina lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau tapuaiga Samoa e tusa ai foi ma le faamoemoe na alo atu i ai lenei itumalo. E asuasu atu ai foi vaimalu i puega i upu foi ma tala, manatu ua avea se tai masa ma se tai faapaia mata i lau faafofoga Samoa i upufai o Malo i le tauavameaina mai lava o lenei nofoaiga ma lou tulai e tauave le nofoa o lenei itumalo. Ia, sa ui pea i faigata ma puapuaga, ia, ma loimata o le faanoanoa ona o le tele o taimi e satia ai le sa o lenei itumalo. Ia ui o lea, e momoli atu le agaga faafetai tele ona o la outou tapuaiga o lea ua tau i manu, ia ma ua mavae ai foi ia atuvasa o taaviliga ma fefulituaaiga i manatu ma lagona foi sa faaalia i lea taimi ma lea taimi. Ia o lea ua manino le mata o le vai, ua toe faatulaga mai au e te toe faaauaua le galuega a lenei itumalo ma le matou valaauina. E momoli atu ai le faafetai Samoa, faafetai tele le tatalo, faafetai le tapuai, faafetai le faanonomanu. E leai lava se po e le ao, ma e leai foi se afā e le malu. A o le agaga ma le faamoemoe o lea ua taunuu tonu i le taunuuga o au tafeloa ma le faamoemoe sa matou asa mai i le taumafaiga, ia, o lo o silasila fofoga o le Atua. O oe lava o le aomamala e te seu silasila o le matua moepo ma le matua moeao, o le tapuaiga i le atunuu, ia aemaise lo matou alofaiva. Faafetai le tapuai, faafetai le tatalo mai, faafetai atu foi i le paia o le tatou itumalo, o Aiga Sa Tupua ma Sa Malietoa, aemaise foi le mamalu i le Faletolu. Ia, tainane foi le itu o le vai, le paia o le Aiga o Mavaega, le Tofa i le Tuua ma le Falelima o Sana Eseese, ia, ma le tauavameaina foi o lenei faamoemoe. E tasi lava le agaga o Sa Tupua ma Sa Malietoa, ina ia o tatou maua le agaga o le fealofani. Aua ne i avea le polokiki ma mea e va ai le fogavaa, ma tatou le fealofani ai i le silafaga a luma o le Atua. O a foi ni faaletonu futia ua sola ma aso ua alu, ia tatou faatuatuanai ae alo i luma e tuli i luma so tatou ai. A o le agaga, ia, lea ua matou faapena atu, faafetai le tapuai mai le tatou itumalo, ua taoto i le agatonu mea uma. Ia, faapai atu foi i le afioga ia Faaulu Sausimi, ia, e ui lava ina ta le fevaaiai, ia, e fetaai lava tama o le uso. Tatou faatuatuanai ia futia ua sola ae tatou alo i luma aua le faamoemoe o le tatou atunuu. Ia, o ou aiga uma, tapuaiga mai tafa e fia mai le Matasaua e oso ae ai le la i le mea e gase ai lana taamilosaga, faafetai la outou tatalo. Pei lava o upu e fai atu pea, toa le tai, aua ne i i ai se peau e laga o lo o tapuai le atunuu. Ia tatou momoli laau i Fogaa ma faafetai i le Atua, ua toe aumai le faaaloalo e le itumalo ia te au, e ma te o ai ma Tupea e tauave le galuega o le valaauina mo le itumalo. O tatou e feiloai pea, e avea foi lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai tele i le Faatonu Sili o le tatou Leitio Samoa. Susuga i le Faafeagaiga ia Lui Ponifasio ma le faletua, ia taatia ia ou mamalu aua le paia o le Aiga Sa Tuala. Ia ae faafetai tele mo le faaavanoaina, aemaise le faatalatalanoaga ma lau Tofa Savea, lau Afioga foi Peseta Tamaalelagi, ia ma outou tafaitoa e fia. Faafetai ta polokalame talosia sa i ai se aoga i le tautuaina ma le logopuiailii o le tatou atunuu. Ae pe faapena se lagona Savea e faaiu atu ai se tala i lenei aso. Faafetai tele i le maua pea o ou avanoa i taimi uma e faatalatalanoa atu ai a o faafofoga Samoa i le latou tapuaiga. Ia manuteleina le faaiuga o lenei aso. Tatou tapena fiafia foi mo le upu folafola i le aso a taeao. Ia to matauina ma ia mana le upu ae tatou feiloai pea. Ou te alofa tele atu, tapuaiga foi i tama faaleagaga. Ia soifua ma ia manuia. Malo faafetai saunoa faaaloalo foi i lau Afioga i le sui usufono, po o lau susuga foi Laaulialemalietoa. Mo lou silafia, e faitau afe ma afe tagata o lo o aumai o latou manaoga ia te au Laauli mai Amerika, o Europa, Ausetalia, Niu Sila nei, fia momoli atu o latou alofaaga mo lau Afioga ma moomooga lelei. Na pau lava lea o le vaega mulimuli ou te fia faaopoopo atu i ai. Ia, ae mo le taimi nei, alofa tele mo lau Afioga ma le aigalei, fai se malologa filemu, maua lou soifua, maua sou finagalo, feiloai pea i le alofa ma le agalelei o le Atua.